Bienvenue dans l'univers merveilleux de Funky Doo. Découvrez une belle histoire de la collection L'Heure du Conte. L'eau de la terre. Il était une fois dans une île du bout du monde. Une île dont les forêts éternelles cachaient des arbres étranges et des animaux invisibles aux cris mystérieux. Il était une fois donc sur cette île extraordinaire une grenouille. Une petite grenouille à la police d'un joli vert tendre, aux longs doigts fins et aux pieds palmés, à l'œil rond et à la gorge pleine. Mais une simple grenouille. Et là était son souci. Mais pourquoi suis-je si petite et si ordinaire? Chaque animal de cette île est plus intéressant que moi. Le kangourou a une poche magique. Le crocodile est terriblement dangereux. L'opossum plane d'arbre en arbre. Et moi, qu'est-ce que j'ai, moi? Une langue qui colle pour attraper les moustiques. Je ne serai jamais admirée pour un tel exploit. Tout à ces sombres pensées, la petite grenouille se mit à boire l'eau de la mare. Elle pensait, buvait, pensait, buvait. Tant et si bien qu'elle but la mare jusqu'à la dernière goutte. Et s'en trouva fort bien. J'avais soif. Mais me voilà plus ronde et plus grande, on dirait. Voilà qui est remarquable. Buvons encore. La grenouille bondit jusqu'au ruisseau voisin, dont elle suivit le lit tout en buvant goulûment. Elle but le ruisseau jusqu'à la dernière goutte et s'en trouva fort bien. Enfin, je suis d'une taille que personne ne peut ignorer. Assurément la plus grande grenouille du monde. Mais je peux certainement faire mieux encore. Du lit du ruisseau asséché, la grenouille sauta lourdement dans la rivière. Qu'elle but jusqu'à la dernière goutte. Et s'en trouva fort bien. Qu'il est agréable d'être aussi grande et imposante. Je défie quiconque de me marcher dessus maintenant. Et si je bois l'eau de ce fleuve, mon exploit marquera la mémoire de tous. Le monde entier s'inclinera devant moi, une grenouille. La grenouille, devenue bien trop énorme pour sauter, marcha pesamment jusqu'au fleuve qu'elle entreprit de boire, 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 jusqu'à la dernière goutte. Et, une fois encore, s'en trouva fort bien. Dire qu'il suffisait que je me penche pour boire et devenir l'animal le plus extraordinaire de tous les temps. Je possédais un fabuleux talent, bien plus grand que celui des autres, et je n'en savais rien. Pauvre petite ignorante que j'étais, quelle admirable créature je suis devenue. Et ce n'est pas fini. La grenouille, à présent monstrueuse, regarda l'océan d'un œil gourmand. Elle rampa jusqu'au rivage et se mit à boire à longues, longues gorgées régulières, ne s'interrompant que pour considérer d'un œil satisfait le niveau de l'eau qui baissait
les vagues qui mouraient, et le fond des mers qui surgissait en pleine lumière pour la première fois depuis la nuit des temps. La grenouille but ainsi tout l'océan, jusqu'à la dernière goutte, qui était aussi la dernière goutte d'eau de la terre. Sa tête frôlant le ciel, ses pattes devenues montagnes et son ventre colossal écrasant les forêts, la grenouille gigantesque soupira d'aise. Enfin, le monde était à ses pieds. Il n'y avait plus une seule goutte d'eau sur terre. Les hommes, les animaux, les plantes, tous avaient soif. Tous avaient besoin d'eau pour vivre, du plus timide au plus brave, du plus fragile au plus fort, du plus doux au plus sauvage. Hommes et bêtes de tout continent vinrent supplier la grenouille de rendre l'eau de la terre. Mais ils eurent beau la prier dans toutes les langues du monde, rien n'y fit. Trop gorgée d'eau pour pouvoir parler, elle refusa, têtue, bien décidée à garder son trésor. Un enfant proposa. Et si on la faisait rire? Au fond, la grenouille n'est pas méchante. Elle ne nous veut pas de mal. Si elle rit, elle ouvrira la bouche. Alors l'eau débordera et jaillira. On prépara une grande fête, la plus belle qui soit pour sauver l'eau de la terre. Malgré leur soif, tous participèrent, venant d'Asie, d'Afrique, d'Amérique. Les hommes firent venir des clowns des quatre coins du monde. Leurs grimaces extravagantes et leurs acrobaties rocambolesques auraient fait pleurer de rire la plus dure des pierres. Mais la grenouille ne sourit même pas. Je sais ce qu'ils veulent de moi, mais je ne rirai pas. Non, ils ne m'auront pas. Les animaux défilèrent alors dans un spectacle présenté par des singes aux pitreries irrésistibles. Les éléphants dansaient sur la pointe des pieds. Les pingouins faisaient du toboggan sur le cou des girafes. Les tigres sautaient à la corde avec des boas. Même les ours polaires jouaient à saute-mouton avec les hippopotames. Tous étaient si drôles que les hommes oubliaient qu'ils avaient soif et les enfants riaient de bon cœur. Mais la grenouille, pas une risette, rien. La bouche bien serrée pour ne pas laisser passer une goutte. Elle restait fermement campée sur sa décision. Laissez l'eau s'échapper et redevenir insignifiante. Une banale petite grenouille à qui personne ne prête attention. Alors qu'aujourd'hui, on organise en mon honneur la plus belle fête du monde. Retourner coincé dans mon marais à la merci des crocodiles qui aujourd'hui me font la danse du ventre pour un sourire? Jamais! Et la gigantesque grenouille continua de bouder. Les hommes et les animaux durent se rendre à l'évidence. Elle ne rendrait pas l'eau de la terre. Un petit ver de terre se faufila dans la foule jusqu'au pied de la grenouille. Il choisit son emplacement avec soin pour être bien en vue. La grenouille intriguée le regarda faire du coin de l'œil. D'autant plus intriguée que, contrairement à tous les autres animaux, l'asticot ne lui prêtait pas la moindre attention. Le petit ver se trémoussa, tortillant et ondulant tous ses anneaux pour se ramasser sur lui-même. Les efforts incroyables déployés par cet être minuscule pour faire une chose aussi simple étonnèrent la grenouille
qui se pencha pour mieux l'observer. Poussant, tombant, cherchant son équilibre en zigzagant, le ver de terre réussit à se dresser de toute sa hauteur sur le bout de sa queue microscopique, vacillant comme la lueur d'une bougie en plein vent. La grenouille, captivée, ne respirait plus. Au prix d'un fantastique dernier effort, le tout petit animal tendit jusqu'au moindre de ses anneaux et enfin, c'est un raid comme une allumette face à la grenouille fascinée. Alors seulement, il la regarda droit dans les yeux et lui tira la langue. La grenouille explosa d'un rire énorme. Des cascades d'eau rugissantes jaillirent de sa bouche en même temps qu'elle riait à gorge déployée, incapable de s'arrêter. Et plus elle riait, plus elle rapetissait, tandis que l'eau libérée filait vers l'océan, s'engouffrait dans le lit des fleuves, dévalait rivières et ruisseaux, faisant chanter cascades et torrents. L'eau de la terre fut rendue à tous, tandis que la grenouille retrouva sa taille d'avant, celle d'une simple petite grenouille des marais, à la police d'un joli ver tendre. C'est ainsi que le plus gros animal que la terre ait jamais porté fut vaincu en douceur par un tout petit être tout mou de rien du tout. De quoi laisser songeuse pour le restant de ses jours la grenouille redevenue ordinaire et qui ne garda pour tout souvenir de cette incroyable aventure que des yeux globuleux, bien trop gros pour son petit museau. Et pour retrouver toutes nos collections en vidéo, rendez-vous sur www.funkidoo.com.